Ces tham li no rau koj na yawg na. Koj meej kiag los ces peb meej ib lub kiag rau yawg ntawd na. Meej kiag li yawm yij na yawg. Dab laug, meej kiag. Pab, pab uas yawg luag laus lawm tsis tau. Ces tub los, kuv xav no, yog koj twb pauv siab mus koj thiab ces tib teg pem nrad tib si, yog mas, tus no txias txias lawm. Peb ua tus peb ib teg ces tej zaum nej ces peb tib npag tso. Ces yawm yij na, yawm yij na, ces txhob xav li cas na, tim seeb thiab peb muaj lus yuav nrog txiv plig tham. Yawg na, tham li no rau koj na mog, luag tias koj txiv plig, hnub no ces luag tias yog ib hnub dawb peb thiaj nqee ntuj lauj, yog ib hnub zoo peb thiaj nqee nplhaub. Luag tias hnub no peb cov me kwv tij txiv tub, kuv niam kuv txiv Hmoob Txooj Xeem Vaj zoo siab tsis tawg tag lauj, niam muab lawm niam pwj tsiag zoo txiv pwj txhu, coj los nqee ntuj nqee nplhaub rau peb txiv Tooj Zeb thiab niam ntawm nkawd nrog rau peb tug phauj. Luag hais tias muaj lus ua raug koj yawm Xeev Txwj Xeev Lis laus los mog, luag tias hnub no ces yawm Xeev Txwj tus nqee ntuj los peb raug tsis muaj lauj, Xeev Laus tus nqee nplhaub peb raug tsis tau. Yog li koj yawm Xeev Txwj Xeev Lis laus, koj niam nyob li nrug lawm ib txoj niag kev deb, koj nyob li hlo lawm cuaj lub me laj roob, los yeej vim koj tiam muaj lawm me ntaub nqee ntuj ntawv nqee nplhaub. Yog li kev nqee ntuj nqee nplhaub koj thiaj yog tus paub thoob. Ces kuv niam kuv txiv Hmoob Txooj Xeem Vaj peb thiaj tuaj thov li lug lawm koj lub me dag zog thoob. Luag tias hnub no koj yawm Xeev Txwj Xeev Lis laus, koj nyob li lug lawm koj ib txoj niag kev dav, koj nyob li hlo lawm koj cuaj lub me tuam laj lauj. Los yeej vim koj tiam muaj lawm me ntaub nqee ntuj ntawv nqee nplhaub, kev nqee ntuj nqee nplhaub koj thiaj yog tus me paub txhua. Ces kuv niam kuv txiv Hmoob Txooj Xeem Vaj peb thiaj tuaj thov li lug lawm koj lub me dag zog cia. Luag tias hnub no koj yawm Xeev Txwj tus nqee ntuj koj tuaj txog li ntxuav ces peb niam thiab peb txiv no nrog rau peb tug phauj luag tias muaj cuaj tug ntsuj lauj, niam qau li yeev lawm tej me yam kab, los koj niam qhib tooj tas li ntua lauj, nqee li hlo lawm peb suab, nrov puab tas li nkawd me nraj yiv laub kaus, nqee li nkawd lawm cuaj lub roob lauj, koj niam hu tau lawm peb niam thiab peb txiv no nrog rau peb tug phauj, luag tias cuaj tug ntsuj rov los mus poob. Luag tias hnub no koj yawm Xeev Txwj Xeev Lis laus, koj tus me nqee nplhaub, luag tias koj tuaj txog li ntua ces peb txiv thiab peb niam no nrog rau peb tug phauj no, luag tias muaj yim tus plig, niam qaij li nkag lawm yim txoj me hau kev, los koj niam qhib tooj tas li ntua lauj, nqee li hlo lawm peb zag, nrov puab tas li nkawd me nraj yiv laub quaj, nqee li nkawd lawm yim lub ha. Koj niam nqee tau lawm peb niam thiab peb txiv nrog rau peb tug phauj no yim tus plig rov li hlo los cob lawm peb tus me ncej tas. Yog li peb cov me kwv tij Hmoob Txooj Xeem Vaj thiaj zoo siab tsis tawg tag. Peb niam txhij kwv mus txhij tig lauj, txhij tub mus txhij kiv, tuaj muab lawm niam pwj tsiag zoo txiv pwj txhu lauj, muab nws tua li hlo, muab cev me plaub nrom li nkaus tuaj nram ub, muab cev me nqaij daim tawv coj los ib rawg me ntsuag taw paj paug, muaj zoo lawm pib dej pas cawv rau koj yawm Xeev Txwj Xeev Lis laus khaws. Luag tias txhob xav ntawm kev tu siab los mog, luag tias koj tus me tiaj ntsha ces peb yuav nqa, tiaj ntsig peb yuav txis, peb yuav nco yuj iab nyob nruab siab lauj, nco yuj yawv nyob ntawm peb nruab plawv es ua lawm koj yawm Xeev Txwj Xeev Lis laus ib lub nyuag yum tuav los mog, tsaug ntau nawb. Tub Txooj Zeb nyab Txooj Zeb thiab peb tus me ntxhais no ntsuj duab ntsuj plig, rov los mus puab duab puab cev, rov los txhij los txhua lawm, rov yav no mus xyoo tshiab tuaj lawm mas kom lawv nce toj kom zog loj, nqe hav kom zog ncav, kom nyob dawb li tej kom npuab li zoov xwb. Nyob ze zoov kom zoov. Yog luag hawm koj kom koj muab cawv no, koj cov lus tsis pub. Seb kom lawv zoo nraug os. Kom lawv txais, txais kom lawv Thov kom zoo nkauj zoo nraug me. Kuv mas yog kuv, kuv txhos caug tsis, ces twb tsis puv thiab, ces kuv tu siab lawm. Yog kawg nkaus. Hais lub no los npaj ib lub thiab yog. Dab laug thiab txiv Tooj na, thiab dab laug mus rau yawm yij thiab yij laug na. Kuv ces nej kuj pe li ko thiab, kuv mam li mam qab tsa neb mas los. Nej tsib tug me luag tias saib ko taw qaib yog hnub no luag hais tias yeeb vim hnub dawb hnub zoo hnub kaj zoo huv peb thiaj li nqee ntuj nqee ntauv rau peb niam peb txiv thiab cov koj. Hnub no luag hais tias yawm Xeev Txwj Xeev Lwm laus tuaj nqee ntuj tsis niab los los vaj lauj, nqee ntuj tsis lav los los tsev. Hnub no vam vam lawm nej tsib tug me saib taw qaib, nej niam tuaj mus nrog peb saib kev phem kev tsis zoo lauj. Qhov twg tsis zoo los tham tham qhia peb cov me tub me nyuam paub, luag hais tias qhov twg tsis zoo los muab xa rau Hmoob Xyooj li kawg, qhov zoo los tham tham rau peb paub yog ib qho lus zoo siab. Luag tias tsim nyog tiag nej tsib tug me saib taw qaib ces yuav rub nej tuaj pem toj muaj zoo li ib tug me txiv pwj tsiag, muab tua li hno lauj, muab cev me nqaij daim tawv, cev me plaub nrom li nkaus tuaj nram ub, muab cev me nqaij daim tawv ib teg me ntsuag rau nej khaws, muaj zoo pib dej pas cawv ua nej lo tsaug thiaj yog. Tiam sis txhob xav li cas nawb mog, nej tsib tug me luag tias nej txiaj ntsha peb yuav nqa, txiaj ntsig peb yuav ris, peb yuav nco yuj yiab nyob nruab siab, nco yuj yawv nyob peb nruab plawv ua lawm nej tsib tug me luag tias saib ko taw qaib. Ib lub me yim qhuav no nej tsib leeg no tib mas na, txhob xav li cas na. Tias mas tsib leeg na, txhob pe ntev ntev peb muab. Ces hnub no luag tias peb tug pauj luag tias ntuj hlau niam txiv tawv peb thiaj li thov lawm yawm txiv txwj xeev hlis laus tuaj ntuj nqee ntauv. Hnub no raws ntuj raws hlau los vaj los tsev lauj, los vam koj ua tij luag tias koj mus ntov khob ntim dej, luag tias ntov khawv yeej khawv yws lauj, kab mob kab ncaj kev phem kev tsis zoo tej yawg sub rag tej nqa. Koj yuav muab ntov li hlo lawm hnub roog li kawg, hnub roog ncaj qhov luag tias ntsej tsis hnov muag tsis pom. Tsim nyog tias yuav rub koj ua tij tuaj pem toj lauj, muaj zoo pib dej pas cawv luag tias muaj ib tag me ntsuag koj khaws ua lo tsaug thiaj yog. Tiam sis qhov no txhob xav li cas, luag tias koj me txiaj ntsha peb yuav nqa, txiaj ntsig peb yuav ris, luag tias yuav nco yuj yiab nyob lawm peb nruab siab, nco yuj yawv nyob peb nruab plawv, koj me tub ntov dej, luag tias ntov khawv yeej khawv yws lub nyuag yim qhuav los mog rau ntau lauj. Kuv ntov kev phem kev tsis zoo, kev nyuaj siab, kev phem kev tsis zoo rau hnub no kawg. Tias tag nrho. Hnub no ces khob npias ces khob tias, ua cas yij hais nej mam li mas. Kuv ntov khob ces txhawb lub me plig yeej txhawb toob qab toob no na, txhawb toob no rau hnub no lawm thov kom sawv daws no tias nej ntov paub cai no ces nej yuav paub npaum li txhob mas kuv txiv nyob hlob tooj thiab kuv txiv lawv txaj txaj txaj. Kom kuv twb txaj li, zoo siab mog, zoo siab lauj. Ces peb rau khob na. Ces tag nrho cov niam cov txiv luag tias muam phauj yawg laus tej dab laug sab pem sab nrad tej tij tej viv nrog rau cov hluas tag nrho uas tuaj mus nrog peb tseev tus tsiaj no. Luag hais tias yog yeeb vim tsis muaj sawv daws ces peb ib rooj noj tsis tsheej rooj noj lauj, ib rooj plig tsis tsheej ib rooj plig. Sawv daws tuaj mus koom peb hnub no rooj noj thiaj tsheej rooj noj, rooj plig thiaj tsheej rooj plig. Tsim nyog tiag ces yuav rub tag nrho sawv daws sab pem sab nrad tuaj pem toj muaj zoo pib dej pas cawv ib rawg me ntsuag ua sawv daws ib lo tsaug thiaj yog. Tiam sis txhob xav li cas lauj, peb yog neej yog tsav, yog txiv yog tub, yog phooj yog ywg, thooj zej khoom zos luag hais tias nej txiaj ntsha peb yuav nqa, txiaj ntsig peb yuav ris, tag nrho sab pem sab nrad ces mus phooj ywg laus, tias hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm tej dab laug, mus rau nrog cov hluas puav leej. Peb ua nej lub nyiag yim tuav xwb los mog, peb yuav nco ywj iab nyob nruab tshiab, ywj iab nyob peb nruab plawv, tag nrho sab pem sab nrad ua nej lub nyiag yim tuav los mog. Peb tshuav lub ob ces peb meej Yog nej cov txheej caw ces kab los na. Lub no ces peb kab meej los, cov txheej caw ces pab pab no ces kab los na. Muaj yeej caw peb ho mam pib ntawd los ib los. Peb yog tooj na, ces ua ntawd, peb kab kiag meej na, kab kiag meej na.